Učimo se italijanščina. Tema lekcije: kopalnica. Il water. Straniščna školjka. Il sedile del WC. Straniščna deska. La carta igienica. Toaletni papir. Il portarotolo. Držalo za toaletni papir. Il lavandino. Umivalnik. Il rubinetto. Pipa. La doccia. Tuš. Il soffione della doccia. Glava tuša. La vasca da bagno. Kat. Il bidet. Bajd. Lo specchio del bagno. Kopalniško ogledalo. L'armadietto del bagno. Kopalniška omarica. La mensola del bagno. Kopalniška polica. Il portasciugamani. Držalo za brisače. Il gancio per asciugamani. Kavelj za brisačo. La tenda della doccia. Zavesa za tuš. Il tappetino da bagno. Kopalniška preproga. L'asciugamano. Brisača. Il telo da bagno. Kopalna brisača. L'asciugamano per le mani. Brisača za roke. La salvietta. Umivalna krpa. L'accappatoio. Kopalni plašč. Il sapone. Milo. Il sapone per le mani. Milo za roke. IL dispenser di sapone. Dozirnik mila. Il portasapone. Posodica za milo. Lo spazzolino. Zobna ščetka. Il dentifricio. Zobna pasta. Il portaspazzolini. Držalo za zobne ščetke. Il bicchiere per lo spazzolino. Lonček za zobno ščetko. Lo shampoo. Šampon. Il balsamo.
Balzam. Il bagnoschiuma. Gel za tuširanje. La spugna da bagno. Kopalna goba. L'asciugacapelli. Sušilnik za lase. Il lavandino. Il dentifricio. Il portaspazzolini. Želite zavedno ohraniti te besedo spominu? Obiščite Flaškarluna, kom ter brezplačno vadite ta in na tisoče drugih kompletov. Povezava je v opisu.